Il y a très longtemps, dans les terres vastes et mystérieuses d'Afrique, vivait un être extraordinaire que les habitants appelaient Minignan, le grand serpent de Séba. Les anciens racontaient que ce python gigantesque, pouvant atteindre des dimensions impressionnantes, 100 kg et 5 mètres de longueur, habitait les abords des villages, veillant silencieusement sur les hommes et leurs demeures. Le Minignan, ou serpent grand, était bien plus qu'un simple reptile. Dans les récits légendaires, il était doté de pouvoirs fantastiques. Il pouvait, disait-on, voyager sur de grandes distances en un clin d'œil, et même s'élever dans les cieux pour survoler les villages, observant tout d'en haut. Sa présence était perçue comme un signe de protection et de sagesse, et il était vénéré comme un animal sacré. À l'image du serpent gardien de Delphes dans la mythologie grecque, le Minignan tenait une place centrale dans les croyances des anciens. Les prêtres et les griots, ces conteurs des âges passés, célébraient ses exploits dans des chants et des histoires, magnifiant son rôle de protecteur et de guide spirituel. On racontait comment il menait les âmes courageuses vers l'inconnu, leur montrant le chemin vers de nouvelles aventures et des horizons lointains. Parmi ces histoires, une chanson particulière se transmettait de génération en génération. Elle parlait du Minignan, voyageur infatigable, qui guidait ceux qui osaient quitter leur village pour explorer la grande ville, comme Bamako, ou même des terres encore plus lointaines. Ce serpent, symbole de l'aventure et de la quête de soi, était également l'âme des colporteurs, de ceux qui, loin de leur foyer, parcouraient le monde en portant leurs marchandises et leurs histoires. Les femmes, en particulier, trouvaient en lui un symbole de résilience et de protection.